Jamrock Hall presents Ungrateful Daughter, Jamaican movie, starring Sister Petra, Ethic Boss. I wonder if I have everything, my ID and everything. Jeremiah! And my fare. Jeremiah! Yes, my wife. Come here, honey. Oh, no. So you ready already, my wife? Yes, I'm ready to leave. I'm just telling you that I am ready. So who is gonna follow you go to the bank? Nobody is going to follow me. I'm going all by myself. Wife, what make you so stubborn, my wife? With what? What you talking about, Jeremiah? You alone cannot go to the bank, my wife, to collect 500,000. Why you broadcasting it? What is wrong with that, huh? I want to go by myself. Wife, that is not a good idea. What you think I should do then, Jeremiah? You worried about everything. Why you don't call Petra and make Petra follow you? I don't know. I don't want to see her so early. You know seh you's a stubborn old lady. You's a very stubborn old lady, you know. Why you saying these things, Jeremiah? We just come from abroad. Why should I call her already to bother her? You don't understand, you know. You don't understand. My wife, I don't think it is safe for you alone to travel. Lord have mercy, Jeremiah. Okay, bring the phone to me, let me call her. Hold this and call Petra, my wife. My God, what is wrong with you? We just got here. I don't want to be a burden to anybody. But what I'm saying, my wife, call our daughter Petra. You understand? That will make me feel much better. Okay, Jeremiah. That she's following you. Jeremiah, I'm on the phone. I hear you. Lord have mercy. I can't make me one decision. Hello, Petra? How are you? You turn off the TV? I'm asking you if you could come with me. I'm going to the bank this morning and your father said I should ask you. You cannot come? What happened? You're busy? All right, good, good. All right, do what you have to do. Don't worry about me. I will go on my own. I'm leaving out now and maybe I'll be back about 2 o'clock or after 2. All right? And then you can come and look for me. All right, baby? Bye-bye. Yes, Jeremiah, you see? You want me to follow you? I don't want you to come with me. I coulda hurry up and go change. No, Lord have mercy, Jeremiah, it is okay. All right? I want to go and feel the cool breeze on my own. I want to feel what Jamaica is like on my own. It is not safe, my wife. Lots of robbery taking place, you know, my wife. You don't watch the news. Yes, but listen, you don't have to worry about me. As long as I have the Lord beside me, it is all right. I understand, you hear me? But I am only looking for your best interest, I know that. Well, all right. You must be so stubborn, man. Make me just go change off that shirt. Honey, honey. All right, tell you what. I can see it in your face that you're so tired. So here, the next time I am going, I promise, I will take you with me. You hear me? Don't worry yourself. Why you always a try fi soft soap mi? True you know it work fi mi, you know, mi wife. Oh, well, if you want to say that, it is okay. All right, I'll be back, man. What you want me to bring back for you? Tell me what you want me to bring back for you. I'm not going to be long. Mi nuh feel good fi mek yuh alone go pon di road a collect 500,000, mi wife. Oh, my husband, don't worry about it. I am safe in the hands of the Lord, all right? Don't worry about me. All right, baby? I won't stop, you know. All right, I'm going to hurry and come back. All right, baby? I'll call you as soon as I get through. All right, mi wife. All right, give me a little chups. I love you, you see. Sure. Oh, God. A safe journey, and remember to pray. Thank you, honey. I will. All right, have a good day. Yes, mi wife. Jeremiah, him getting mi so upset, yuh know. Jeremiah think I'm a young baby. I don't need anybody to guide me. I understand that he's so caring, but I want to do things on my own. A who just call mi? A mommy a call mi, man, a bother mi this early morning, man. So yuh mother did come from foreign? Yeah, she did come yesterday. So yuh nuh gi mi no money nor nothing? Gi yuh what kind a money? Gi yuh what mi nuh have? Double six. Mi nuh have no double six. Double five. Yuh nuh know mama, man. When mama come, yuh hear what mama just call mi and tell mi bout, seh mi fi follow her go up a bank. Mi nah go nowhere. So yuh never go with her and she coulda gi yuh money, yuh know. Gi mi what kind a money? Yuh nuh know how much money mama gi mi when him come yah. How much? And gwaan like a di whole world him do fi yuh. 100 US dollar. I feel good. So dat nuh 15,000 Jamaican, yuh nuh shoulda happy? Tell mi something, 15,000 Jamaican dollar can buy food fi nyam? It can buy, it, But at least it can stop a gap. It can stop a gap. Well, listen to mi. Mi nah run go to mama fi mek she feel seh di likkle chump change weh him deh gi mi is all dat. Shoulda my mother gi mi dat. Then that is you. Go ungrateful if yuh want, but mi not going anywhere. She a call mi bout fi follow her go a bank. Mi nah go nowhere with her, man. Pass. Yuh nuh know mama, man. Pass again. Mama a one original. Mama dem a money, yuh know. And mama dem gwaan like seh dem don't waan gi mi some a di money weh dem have. Mi win. But come to think of it, yuh know, a tell mi a tell yuh, yuh know, mama dem a likkle sitten, yuh know. And mi know seh a nuh likkle dibby dibby money mama deh go collect a bank, yuh know. So nuh dat seh yuh shoulda follow her and yuh can get her money? My youth, yuh off key right deh so. Yuh nah pick up weh mi a try seh to yuh, yuh know. Memba seh mi and yuh a man and gyal. A lie? So yuh nah pick up weh mi a seh. Mama a one likkle original, him and papa when dem a money. Dem up deh and dem all mek mi hungry and dem gi mi one likkle noops a money. All gi mi one likkle 4,000 dollar. Go and buy a night dinner. Can't even buy a proper night dinner, yuh know. But weh mi a try seh to yuh, a talk mi a talk to yuh, yuh know. Pon a serious note. So why yuh nuh mek wi go down di road go tek it offa mama? Weh yuh a seh, yuh a waan rob yuh mother? Yo, tap inna eyes nuh, boss, yuh know, dat mi a tell yuh, man. Mi seh wi waan pop off di money offa mama, cause mi know seh when mama come a one likkle bit him nuh gi mi out a it and a whole heap him have. A joke yuh a mek, don't it? Mi look like mi a run joke? Mi serious, boss. Tell mi something. Mi tired a see yuh wear dem yah clothes yah. Yuh nuh see di kinda clothes dem weh di bwoy dem a wear now and di socks dem, dem look good. And yuh nah buy no socks. So at least yuh can buy a socks or if a few suit. Wi go a town go buy something. So yuh really did a waan rob yuh mother? Yo, my youth. Mi look like mi woulda come to yuh wid dat, man? Mama dem a one likkle ginal, man, and mi nuh inna no joke. Yuh understand weh mi a seh? If yuh hear mi tell yuh seh fi do di ting, man, do it. Mi know seh a nuh nothing normal mama a go pick up a bank yah now. So around how much money yuh feel seh she woulda draw? All 1 million dollar mama withdraw. So much money? Oh, mama a money, yuh know. And weh hot mi, yuh know, yuh haffi understand, yuh know. Mi seh mi wi go up deh, yes, mi can eat and drink. Mi waan mi own money fi buy food inna mi own house. Mama wi gi mi, mi seh, all one likkle 3,000 dollar, seh, go and buy a night dinner. Mama, but dis a cyaan do nothing. Mama seh mi ungrateful. And a talk bout when yuh haffi work inna cold, like mi send her go up deh fi go work inna cold. And a dat a di talk a di town every day dem come down yah. But dem haffi work inna cold like a wi force dem, put whip round dem back and seh, go out in di cold go work. Yuh understand mi? Mi grateful fi weh dem gi mi, but dat, weh yuh see dat can do inna Jamaica, man? It happy if my mother travel, yuh know, cause my mother da gi mi whole heap a ting, yuh know. And fi mi nah gi mi no whole heap. Suppose yuh see all di likkle old people clothes dem weh one hot gyal like mi fi wear. Eh? Yuh think she a go buy dis a sexy clothes yah gi mi fi wear? Mama carry some big old clothes when all some boot. Suppose yuh see di boot dem. Big offa mi foot like a seh a get she get dem from somebody. So weh mi a seh right yah now, right? Eh. So weh yuh a seh? Yuh woulda rob her and mi watch di place? Yuh look like yuh up yuh son a gwaan go deh now. Yuh fool! Mama know mi, and mama know how mi look. So mi cyaan go rob mi own ma. A yuh woulda do di robbing and mi do di peeping. Never do dat yet. Yuh never do it, but yuh a go learn. So what if Five-O hold mi, wah a go happen deh so? Listen to mi. A deh so wi come on to now wid di serious part. Yuh know seh if, Most a di time, yuh know seh most people get weh, so wi a go get weh too. Oh, yuh know seh wi a go get weh in Because yuh a go do it like yuh have. So in case wi get old, yuh go down wid it. Get, go down wid what? Yuh waan nyam di fall, man. Yuh waan tek di, weh yuh a laugh a, man? A yuh? Yo, yuh a no man, yuh know, yuh seh yuh a no real man. A yuh jag mi dat, yuh know. Yeah, but yuh a no real man. I know, mi nuh seh mi a go do it, yuh know. But why mi shoulda, yuh know seh mi shouldn't even seh it to yuh. But yuh a skin yuh teeth like a joke ting. But weh mi a seh, yuh waan fi set mi up, yuh know. Mi nah set yuh up, my youth. That's why yuh haffi do di ting professionally. Yuh deh a skin yuh teeth. If wi deh go down, yuh waan tek di fall, and den mi wi come look fi yuh and gi yuh everyting a jail. And a dat dem bwoy do, man. So yuh a gwaan like yuh a idiot. A nuh Jamaica yuh inna. Yuh tek di fall, mi come gi yuh yuh food and sitten out a di same one. Hold on, mi lay dis down, right? Mi deh yah good good deh a play some nice domino. Yeah, I feel peckish. Mi a get a likkle food from my mother, and mi work and get a likkle change. Di likkle change. Yeah. Why yuh a work? Alright, yuh can tek care of, yuh alright. Yuh can tek care of mi out a likkle chump change weh yuh a work. But mi a seh, mi alright, and now mi a go follow yuh go pon robbery. And now, if anyting, mi get ketch, mi get life sentence and yuh out yah. Yuh nah, my youth. A nuh kill yuh a go kill mi mother, my youth. Mi tell yuh fi kill mi mother. Mi don't want a strife. So why fi come down to dat? And mi haffi gi her a corn. Oh, yuh mean gi mi mother a corn? Yuh have corn? Yuh nuh know, send corn? Yuh nuh know how, oh, yuh mean? So mi nah go lick mi bredrin fi one likkle two two. Well, listen to mi. Mi seh don't touch mi mother. Di point is, mi seh fi tek di money. If di fall come, yuh waan tek it, mi use some a di money and carry some money come a jail, come buy food gi her or supm. And yuh still don't seh, a nuh yuh do it. If anyting fi go down. All when dem a kill yuh and a torture yuh, my youth, yuh nuh know dat. Seh yuh don't know about it, mi and yuh did up yah a play domino. But it look like a nuh di first robbery fi yuh, yuh know. Yo, it's di first robbery fi mi, but because mi study tings just like how other youth study it. So wah mi a try seh, mi nuh inna joke wid yuh, bossy. Yuh a talk bout when yuh go down, mi haffi go down. Yuh a idiot, who a go help who? Yuh cyaan put mi inna it, my youth. Yuh understand mi a seh? So yuh tek di fall if it fi go so, but mi a tell yuh seh, look how much young youth get weh, so wah mek as wi don't do it, wi a go get old? Because wi nuh lucky like dem. Well, listen mi. Well, yuh lucky so, cause yuh a go get through, alright? So yeah, yuh know, a what time now? Mama tell mi seh she a come back about 2, after 11 now. After 11? Yeah. Alright, so Mama seh she a come back bout 2 o'clock, after 2. So wi a gwaan play some game and mi want yuh fi gwaan pree out how wi woulda deal wid di ting. Yeah. Yuh understand wah mi a seh? Di fowl dem like dem lay nuh one egg. My youth, mi a talk bout serious business, yuh a tell mi bout fowl egg, man. Mi don't want no fowl egg dis morning. Because mi want tomorrow morning wi a nyam something. Steak yuh want. Steak and sausage and all a dat spread out pon di table, my youth. Nuh come to mi bout no fowl egg, man. Mi nuh want no common fowl egg, my youth. Mi want di layer fowl egg dem dis tomorrow morning, man. Yuh understand? And yuh a laugh over dis ting like a all wrong ting mi tell when mi seh it to yuh, yuh know, boss. Yuh see a wrong ting. Yuh cyaan pose when a mi win. Oh. Mi distracted. Yuh distract, but yuh don't even sound, my youth, yuh mek mi feel like mi feel uncomfortable. A go shut up di ting, man. Nuh worry yuhself. No, but yuh nuh look like yuh professional pon it. Yuh look like Never do it yet, but mi watch movie, right? Movie? Wah yuh mean? No, but if yuh did watch movie, yuh nuh talk like dis. Yeah, but a true yuh mother mek mi a laugh, yuh know, if it was somebody else, yuh know. So tell mi something. A mi a di first one ever rob mi ma? No, mi nuh seh no. Di amount a somebody three quarter a who inna di world a rob dem ma and pa. But wah mi a seh, and nuff a dem kill dem ma and pa. Mi nah kill, cause if yuh mek a straw, don't mek a, not even a straw pon her head. But mi nuh expect dat from yuh. Well, now yuh expect, look here, yuh cyaan trust nobody nowadays. Yuh hear mi a seh? Yuh cyaan trust nobody. Because a man wi deh wid di woman right now, and di woman deh wid another man and set up di man fi kill di man and sleep wid di man and love di man too, yuh know. But because di other man a gi him a bigger food, him lie down wid di man and know seh him a go come dead tonight. So yuh a do di same ting to mi if yuh a steal. Dis a big robbery. Yo, it's because mi love yuh, my youth. And mi want better fi yuh. If mi get a big food from your mother, right? And it happen dat seh mi gi yuh a likkle three quarter cause a my life inna jeopardy and mi gi yuh a likkle piece a di food, right? A likkle piece. Yeah. We share dat. So half and half. So dat mean seh yuh dat send somebody fi come knock mi out then? Mi wouldn't do dat to yuh, my youth. How much years mi deh? Yuh think we just deh? But yuh seh mi cyaan trust nobody, so mi nuh know if mi can trust yuh pon dis a sitting. But look yah, yuh all a smile fi show yuh seh yuh not even serious a how hurt a run. We cyaan talk bout serious business, boss, yuh a skin off yuh teeth, man. Yuh mek mi all wah inside a mi heart feel nervous. Like yuh wi chat pon mi, yuh know. Everything. No, but yuh nuh look it. Yuh nuh look like everything good. Yuh nuh look so. It's like a worst mistake this mi ever mek. All mi a go do, a link mi bredrin and gun butt yuh mother and fire two shot over her head. A di same thing mi a tell yuh. Mi just, that mi a go do. Stop raise yuh voice pon mi nuh, boss. Yuh hear di same thing mi talk to yuh before. Weh yuh seh mi don't want a straw inna her head hurt her. So that look like a professional, that look like mi know her. Mi haffi conquer wid something. Conquer what? Yuh can conquer old woman, so yuh conquer mi mother and kill her. Mi nah conquer her fi kill her. Mi a go just stop her and fire two can over her head. Listen to mi seh, don't touch mi mother. If yuh know seh yuh a go touch her, nuh bother mek wi deal wid it. Well, nuh bother mek wi deal wid it. Yuh understand weh mi a seh? No, listen mi, nuh bother mek wi deal wid it. Because it a go look like mi know her if mi nuh do something. Stop yuh foolishness. Listen to weh mi a seh now. Yuh see, if mi nuh touch her or do nothing, it a go look like seh mi know her or a somebody close to her. Look. When mi conquer her or do something now, and fire two can, and mek she run or do something, or drop down or something. Yuh cyaan do dat to a old woman, man. Di least likkle chance dem get, dem dead, man. So, hold on, weh yuh a plan fi mi do then? Since yuh Yuh just go hold her up and tell her seh fi give yuh all a di money and something. So what if she resist? Ask her fi her purse and something. What if she resist? Yuh ever see old people a resist and dem fraid fi dem life? Dem soon dead and dem fraid fi dem life. Dem fraid fi dead. Yuh hear it? Okay. Yuh never know dat? Alright. Well, now yuh know. Okay. So tell yuh what, mek wi go shuffle up wiself and pray out di ends and all a dis when mi done dis a game. Cause 6, dis a di house 6, a 5 mi gone from here right now. Mi nuh like how yuh just a lame out di ting, my youth. Like Nah lame it out, but mi like when time things look professional when mi Yuh nuh sound, but yuh yuhself don't sound professional. Because mi never do it yet. A try mi a go try. Yuh nah go try it. Yuh a go do something. A real something. Dis a nuh movie, yuh know, youth. A reality dis, yuh know. Yeah. So welcome to reality. So yuh know seh when yuh go to it, nuh bother gwaan like yuh nervous and a tremble, yuh know. Yuh understand weh mi a seh? Worry yuhself. Mi have dis govern, man. I hope so. Just deal wid di game, yuh could get yuh shit out a dis. One mi come. Alright, yuh win. Game, bro. So weh yuh a go do now? Mi could leave and go pray out di ends a which part wi go do now. Alright. Oh Lord, it was a productive day today. Thank you, Jesus. Oh, I wonder what my husband is doing today. I hope him know that everything all right. I'm going to call him to let him know that the tilers, they can come tomorrow to start the building, to finish upstairs. Oh Lord. Oh. Two foot is killing me. Oh, thank you, Lord, for today. Hurry up and come now, my youth. Hurry up and come. And weh yuh deh do so long? And weh yuh did deh? Yuh nuh get it sitten yuh nuh see yuh friend? Weh mean if mi nuh get it? Oh, yuh have it. So, weh di rest a stuff dem deh? Weh yuh a talk bout? So fool, yuh nuh carry di rest a gears dem fi cover up yuhself? So mi cyaan go same way so? Yuh idiot! Den yuh nuh know seh mama know yuh. Lord God, is a good ting seh mi have everyting lock. Oh, yuh nuh have no sense so? Put back di string inna yuh clothes. Yuh nuh have no sense. Put dis up pon yuh head, man. And see mi carry one kerchief yah fi yuh. And dis a fi put fi cover up yuh eye, cause yuh know seh yuh cyaan hide much. And yuh haffi put on di glass. Wipe off di face a di glass. Yuh wipe inna yuh clothes. Yuh nuh act like yuh professional inna dis, yuh know, and I hope yuh nuh tek yuh coward self and mek cold foot kill yuh, yuh know. Wah do yuh, man? Mi nuh tell yuh seh mi have dis govern? Have dis govern, I hope so. Yuh favour one di Rasta though. Why yuh continue deh tek out dis thing ting so far? Yuh know seh yuh feel good, yuh know, man. Yuh want hold it? Hold it. Wait deh. Gi mi, mi get a try. It feel nice. But mi nuh want yuh fi deh show yuh up so, yuh know, next ting yuh see people see and go chat pon yuh. Yuh feel like a don. Yuh feel like a don. How wi a go do dis yah now? A yuh fi tell mi weh mi fi tan up. Weh yuh want mi hide? Yuh cyaan mek she see yuh, yuh know. Mi know seh she cyaan see mi cause she know mi. So when mi do di damage, mi a come meet yuh. All yuh do, yuh go inna di bush deh so, go stay till mi do it. Okay. Yuh understand? Yeah, so mi will watch. So, if yuh hear mi go, "Ooh, ooh," yuh know seh somebody deh come. Alright. But if yuh hear mi go, "Eh, eh, eh, eh," yuh know seh a she deh come. Yeah, yeah. If she walk so. A up yah so she a come from. Oh. Oh, mi think seh she shoulda walk through di shortcut. But if even she walk through di shortcut, yuh cyaan mek she see yuh none at all. Oh, so mi cyaan mek no noise. Alright, nuh worry yuhself. Cyaan mek no noise, man. Mi deh go hide yah so, so she soon come by dis, yuh know. So yuh gwaan go hide off yuhself. Alright, hear wah a go gwaan. Go inna di bush yah so. Mi a go go right yah so go hide. Alright, baby, later. Jeremiah, I got through and I'm on my way back. Can you call the man that is going to do the tiling in the next room upstairs? Yes, and see if they can come tomorrow. I got through, man, the teller. Yes, him deal with me very well. Lord of mercy, I am so glad that I get through. Hang up your phone. Oh, oh. Sir, sir, please don't kill me. I have my daughter and my husband to live for. I beg you. Ow! Ah! Give mi everything inna di bag. Sir! Sir, yuh lick a Give mi everything inna di bag. See di bag here, see di money wid di purse. Where is di money deh weh yuh have? I don't have any more money, sir. See, look like money inna yuh boots and deh so. Tek dem out. Sir, yuh hit the old lady in there, in my head so hard, sir. Oh, my. Sir, the money is to do. Sir, the money is to fix up my house. Have a good mind. Finish weh yuh seh, yuh know. Don't do nothing to me, sir. I beg you. Yuh hear mi seh? I'm living for my daughter and my husband. I don't care about that. Sir, give me back the money because I have it to do my house. Oh, God, murder! Murder! Oh, God, help me! Like a good amount a food, yuh know. Christ. A come tell mi seh nuh lick. Nuh easy. Hide off dis before she all come in. Yo! Yo! Mi hear mi muma deh bawl out. A lick yuh lick mi, ma? Mi seh if a lick yuh lick mi, ma. Wah yuh a do? A lick, mi seh, wah yuh a go do? Shot mi, shot mi. Mi seh fi shoot mi. Mi seh if a lick yuh lick mama. Yuh nuh hear mi seh then fi put yuh hand pon mama. Eh? Shoot mi! Mi haffi mek dis real, yuh know. Mek wah real? Mi nuh tell yuh seh mi a go conquer. Yuh head off a yuh body, yuh know. Yuh hear mi seh nuh put yuh hand pon mi, ma. Yuh think mi nuh hear mi mother deh bawl out murder? And like yuh lick mi, ma. Eh? Yuh nuh have no respect fi old people. 500,000 mi get, yuh know. 500,000. Yuh better mek sure. A how it come out a dat? So mi nuh check it. A how it come out a it? Yuh nuh shoulda wait until mi come. Mi nuh tell yuh nuh do nothing without mi. Well, listen, give mi it too, man. Give mi my cut out a dat, yuh know. Give yuh what kinda cut out a it? I shouldn't even give yuh so much a it neither. Tek dis a from mi. Move from yah so. And tell yuh, yuh put back yuh hand pon mi, ma, mek a lick off yuh head off a yuh body. See mi. Mind weh yuh a gwaan wid, yuh know. Wah yuh mean, man? Yuh cyaan shoot mi. Come on and go along like yuh. Turn and go so and go along weh yuh deh go. Nah, go down di road, yuh know. Weh yuh a go? Up yah so mi a go. Alright, later. Look pon yuh too. Gyal Petra, she nuh easy, yuh know. A come a talk bout split money half and half wid har. Like seh a mi and har rob it. She nuh easy. Bright, she bright. Talk bout split money. Yo, Asani. A Shane, man. Yeah, man, a tell mi a tell yuh seh mi a carry back di machine, yuh know. Yeah, man, mi get di money, man. No, man, mi couldn't gi har no corn. No, man, mi couldn't do dat, man. Mi just spunk har up, yuh see mi? Yeah. Yeah, Petra come gwaan some way like seh, yo, she nuh waan mi do har mother nothing. Like seh she waan mi just tek money and move. Like seh man soft when it come on to dem ting deh. Yuh understand wah mi a seh? She just come and mi gi har fi har half a di money. Yuh understand? So, mi a come gi har cut out a it too, yuh know. police nah get involved inna it, man, because mi mother shake up, yuh know, cause when mi gi har couple conk, mi see she run off, yuh know, so yuh know seh she nah go to no police bout dis. Yeah, man. Alright, mi a come circle yuh now, yuh hear? Ah, bossy. Mek mi did stop yah so, yuh know, and count dis yah. Cause mi see dat bwoy deh deh gwaan like him nuh have no sense, yuh know. But Lord God, a wah him really do? Mi see him deh pop off machine and deh hold it pon mi like him think mi scared a him. A how him get so tough? Hey, him must a nuh know a who mi. Mi did check dis yah, cause I don't even trust da bwoy deh again, yuh know. Yuh see how him a gwaan? Him look like him guilty all sinty. But a whatever lick him really lick mi ma though. Him wouldn't like it. Oh, him lucky because him know seh him nuh fi play wid mi, yuh know. Him know dat, cause him know wah mi woulda do wid him. Oh, and mi deh go down a mama right now go see if him ever touch mi. Yuh see if him ever touch all fi mi ma, him a see wah mi do wid him today yah. Oh, mi tell him and gi him a simple instruction him couldn't follow. Him couldn't follow. Him mek mi ma deh bawl out, "Murder! Murder!" Den a must lick him lick mi ma or something. And mi nuh understand, yuh know. And mi and di bwoy deh together and di bwoy tek him cut and gone somewhere. Dat nuh look right. Dat look strange as hell. Anyway, mi go down a mama go really see wah tek place. Cause anyhow him touch mi ma, him see wah happen to him today yah. Oh. Mi wife! Oh, God! Mi wife! Yeah. What happen? What happen, mi wife? What happen? Dem rob mi! Mighty God! And dem lick mi inna mi head wid di something! Jesus Christ. Mi think mi dead! Wife, but mi warn yuh seh nuh go pon di road yuh alone, yuh know, cause mi a wonder why di phone cut off like dat. Di man grab one di phone from mi and drag mi inna di bush. Yuh see what I tell yuh, mi wife? Yes. Yuh see what I tell yuh? And him try fi rape mi. When him try fi rape mi and a draw mi clothes, mi fight him off. I'm going down to the station, mi wife. Nuh go down deh, cause him tell mi seh if mi go down deh, him done come done wid. Jesus Christ. Yuh cyaan go down deh, cause mi nuh waan dem finish wi. Hey! I warn yuh dis morning, seh mek mi follow yuh. If mi did follow yuh, dis wouldn't happen, yuh know. I know mi husband, I don't know why I'm so disobedient, but it's just because you were so tired. Mighty God. Mi seh when mi feel him clap mi inna mi head, yuh know, mi husband, mi bawl out murder, yuh know. Mi think mi dead. Alright, mi wife, alright. Oh, alright, mi wife, alright. Take it easy. Why? I don't think I can live out dis. I seh when di man deh drag mi and mi a fight di man. Oh God. And him drag mi and him fling mi down inna di ground and start thump up mi inna mi belly. Him thump mi up inna mi belly. No, man, wife, dis serious. Mi have to go mek a report, mi wife. Dis serious, man. Mi seh di man seh anyhow mi open mi mouth, him finish mi and yuh. Oh, God. So yuh never recognize him voice nor nothing? I don't know who, because I was so shocked. I was talking to you, you know, my husband, and my husband, I have something else to tell you. Oh, God, you know that is 80,000 mi draw. 80,000, mi wife? Yuh never seh a 500,000? Yes, but I draw the other three that I could give to Petra to open a little business. Because true she always seh the money that Yuh know dat? When I bawl out for my Jesus. Oh, thank you, Lord. Oh. I don't know why I leave America come here. I feel so bad, mi wife. I wasn't there, mi wife. It's okay, my husband. It is okay. I warn yuh, I warn yuh this morning, yuh know. Yuh nuh Dem mek Metro follow yuh. When yuh go tek off mi shirt, mi wife, I seh, let mi follow yuh. And now yuh come wid this sad news, mi wife. Oh, Lord. Did yuh tell Petra what happened? I don't tell her nothing, 'cause I feel so sad because the thief gone wid her money to open her business. I don't know how I can face her. Yuh see, because every time we come, she always quarrel over everything we give her. So that's the reason why I did want to surprise her when you were there, my husband. And So yuh want mi to draw the money to give her? I don't, let us, I think so, because I don't want her to be quarrel with us all the time when we come from America. And she sound like she is not appreciative of the little things that we give her. So that's the reason why I wanted us to open a little business for her. That's the reason why I go to the bank today, my husband. Mighty God. I'm very sorry I didn't listen to you and bring you with me. But next thing you come with me and dem finish us. Oh, Lord. That's true. You can look at it that way. Yes, God knows everything best. So even though we lose, that is not our life, you know. That's true, mi wife. But I'm glad you come back to me in one piece, mi wife. Oh, I'm happy too, my husband. I'm going to lay down a little bit. I don't want anybody to disturb me. So you call the child and tell dem not to come? If mi call dem. Where is your phone? I don't, the man thief it as well. Mighty God. It's the first thing him grab from me, is the phone him grab away from me. Yeah, I was wondering why you hang up the phone like that, you know, mi wife. You know I will never do that to you, my bonanus. I will never do that to you. The man grab it away from me and hang it up. Use another phone and call the Tyler and tell dem not to come. You hear? You have to call the Tyler, mi wife. I am in mourning. What time I'm going to take to call dem? We can call dem tomorrow morning. Yes. Oh God, I want to lay down, my husband. I don't want anybody to bother me. Wife, I think I should make a report, you know. I don't want you to go down there because what if dem know us? Dem know exactly where to come and find us. Mi wife, yes, no matter what you said to me, I think it's the best thing. Let mi go to one of mi friend in the station now. All right. And see what advice him can give me. So you're going to leave me alone here and next thing him trail me and come here, come finish me? No, mi wife, I don't think he will come here, mi wife. Maybe him a watch we or something, my husband. I don't know if it's... I know you're scared, mi wife, I don't want you left me. Everything will be all right, man. Yes, I know, but I don't want you to leave me. I want you to sit in a chair and watch me sleep. You can't do that. Wife, but I'm looking out for our best interest, mi wife. We need the protection, so Okay. I'm just gonna run down by the station and come back, mi wife. All right, my husband. I'm not gonna stay long. You call a taxi. I don't want you to walk on these roads. They are not safe for us. You hear me? Okay. Call a taxi when you go outside. I don't want to hear not even a pin drop. All right, mi wife. I soon come back here. And I'm very sorry I didn't listen to you, my husband. You hear me? It's just that I wanted you to rest today 'cause you look tired. Don't worry about that, mi wife. I'm just glad you're okay. Okay, my husband. Love you. Oh, Lord. I soon be back, mi wife. Tek up mi bag fi mi, Lord have mercy upon mi soul. These criminals want to finish me. Oh, Lord. Oh, Lord. Petra! Oh, Papa! Oh, God. Daddy! Oh, God. Oh, God, mi glad. Daddy, eh? I have sad news to give you. Dem rob Mama a while ago. Oh, God Almighty! Hey, Petra, all right, take it easy, Petra. Take it, Petra, take it easy. no, man. I can't manage this, Petra. Petra, I can't manage this. Why yuh did to mi seh, Daddy? Dem a rob Mommy. Yeah. Oh God, I won't go to rob Mommy. Petra, take it easy, no, man. I can't manage this, yuh know. I can't manage it, man. I can't manage it. Wah yuh really a seh to mi? Wah happen? Daddy, wah happen? Go to di bank, right? Yeah. She go to di bank to draw 500,000. Fi get di tiler fi finish tile out di house. Mi daughter, right? And she end up and draw $800,000. $800,000? Oh, God, yes, Mama. Mi daughter. She said she was going to give you the 300,000 extra. Give me the 300,000 extra. Oh, because she said you always a complain and seh we not giving you nothing, so she want you to open a little business. Mi fi want one business. Oh, God. And thief rob mi mama mi money. Yes, daughter. Daddy, Daddy, Lord God, wah we a go do, yuh know? Unu call di police pon di thief yet? I'm going right down there now, mi daughter, and I want you to follow me, yuh know. So when Mommy bust up all her head, yuh know. Bust up Mama head, so Mama nuh go a doctor. Oh, God, wah yuh seh to mi seh di thief lick her inna her head and swell up her head. Oh, God Almighty. And to make it even worse, no, Daddy, no. She tell mi seh di robber chuck her down and a punch up her belly. Mama belly. And want to rape her too. Rape Mommy? Lord God Almighty, a wah yuh really a seh to mi seh, Daddy? She inside right now taking a rest. And yuh nuh carry her go a doctor nor nothing. So, and yuh nuh mek di police dem go find di dirty gyal or dirty bwoy weh do dat to mi, man. I'm going down di station right now, and mi want yuh fi follow mi go down there. Daddy, mi deh come, but mi not, yuh know seh mi did have, and mi have di rice pon fire, mi not even memba when mi deh coulda fi turn off di stove, yuh know. Mek mi go turn off di stove. Lord God, before it ketch di house a fire, and den mi come back down a station, come meet yuh, yeah. Mek sure yuh come down there, yuh know. Yes, mi deh go come, but I can't believe seh dem gone wid 800,000. $800,000 and 300,000 fi mi. Oh, God Almighty. Mi child. Daddy, wicked, yuh know. What a devil dat dem people dem wicked so to mi, man. Hurry up and come meet mi down at di station, man. Mi man, why yuh waan rape mi, man? Mi deh go turn off di stove under di rice. Hurry up and come. All right. God Almighty. Hello, good afternoon, Corporal Brown office. How may I assist? Okay, send him in. All right, thank you. Come in. Good afternoon, sir. I'm Corporal Brown. How may I assist? Good afternoon. My name is Jeremiah. Nice to meet you, Jeremiah. What's wrong with you now? How can I help you? Corporal, I have sad news. Oh my God. What happened? My wife went to the bank today, right? She went to draw $500,000. Oh my God. And she end up and draw 800,000. 800,000? Wow. Yes, Corporal. On her way back from the bank, she was robbed. What you're saying to me? So, your wife went to draw 500,000, end up and draw 800,000. She was robbed. So your wife didn't charter a taxi or anything, sir? Corporal, my wife is a very stubborn lady, right? When she leave out this morning, Yes, sir. I tell her to let me follow her. Also, I tell her to call our daughter so our daughter can follow her. She call our daughter and our daughter tell her that she was busy, so she cannot follow her go to the bank. So I tell her, let me follow her go to the bank, right? She insists that she can go on her own. Oh my God. So I let her go on her own. Okay, sir. So where is your wife, sir? Where is your wife, sir? Because she's the one that's supposed to come and report what happened. She's home, she's shaken up, she's in bed. She's shaken up. No matter how you're shaken up, sir, you're supposed to come to the police. That's the right thing to do. So why you didn't take her? Listen to mi now, Corporal. That what I was telling her, but she's a very stubborn lady. Stubborn that she's not coming to the station to report a robbery of $800,000? Sir, I don't know how am I going to assist in that way, because she should be the one to come down and give us the report so we can do something. But as you're here, we're gonna try to do something. But that is what is wrong with the Jamaican people. That's what's wrong. The victim, right? They always don't want to come to the police. For what reason? I don't know. She just shaken up and Shaken up is not it, sir. She said that she don't want anybody to come and hurt her or hurt us. But that's the point, sir. That's the point. That is what is happening in Jamaica today. Whenever time people commit a crime, right, the victim, they stayed at home because they are afraid Yes, we are afraid. of what they can do again. But that's what they put the fear in you so that you don't come to the police, for the police to assist you guys properly. My God have mercy. A how mi man wicked so? $800,000, mi man only gi mi 250. A wah coulda come over mi? God, a wah coulda come over mi? When mi tell him seh fi go rob mi mother. My God, mi mother weh done go gi mi money fi open mi business, mi own business, and mi tell mi man go rob him. My God. When mi see him, a go tear him up, yuh know. A go rip him up. Yuh wait till I buck him up. Oh God, help mi, man. So she don't go to the doctor either, sir? No, Corporal. Why? So, when this happened, sir? This morning. This morning, okay. All right. Sir, I believe you guys are still careless, because I believe both of you should have come to the station. Yes, but I tell her, as I tell you, Corporal, she's very stubborn. Sir, I understand what you're saying. My job is to tell you the right thing, sir. So being upset on me is not going to help the situation. You understand what I'm saying? I am going to send a team to go and check out where, give me a few statements, because by right I shouldn't be taking a statement from you because you weren't at the scene. I am her husband. Sir, I understand, but were you there? Were you there, sir? Sir, I understand. Were you there? No, but so tell mi the story. Yes, what sir. Take place? But what if she's telling a lie? What if she not telling a lie? And that's why I don't like to come to the police station, you know. Sir, sir, you don't have to get upset on us. Yo, Asani. Yuh seh yuh ends out? Yeah, man. Hold yuh machine. Yo. Yuh cut time money, yuh know. Alright. Yuh know, yuh the corner man beat off a while ago. Yeah, dem man, mi a seh, why she buss dem off around? After mi tek 800,000 mi get from di woman, yuh understand? And mi gi my B 250 out a it. So, mi nuh know if di mother a go tell her seh a 800,000 mi get. Yeah. 'Cause yuh know she love fear up and gwaan some way already, yuh know. So if anything, mi a come borrow back di machine from yuh, yuh know. 'Cause mi a go con di three a dem, yuh know. Di three a dem? Di three a dem mi a con. Think a she alone? Nah, man. Di three a dem mi a get rid a. Because yuh know seh if dis ting go down, yuh know, and police get involved, yuh a come down wid mi, yuh know. Mi and yuh nah go down, yuh know. Wah yuh mean? Mi and yuh nah go down. So yuh nuh feel seh she a go tell police seh a yuh mi get di machine from? No, mi tell police a just thief yuh thief. Yuh hear wah mi a seh? Mi and yuh not going down. Wi haffi get rid a her. If it come to dat, yuh know. Mi nuh seh it a come to it, yuh know. Haffi get rid a her. But if it come to it, wi haffi just get rid a her and know seh a so it go. Yeah, man. Yuh understand wah mi a seh? So, if anything, wi come link yuh later on. Back fi yuh strap. Alright. Alright. Respect fi dat, yuh know. Yeah, man. Wi link up, yeah? Yeah. They will give us details of what happened. They can tell us exactly where. What if it happened at a street, at the point of the street? We can know that that's where the criminal is at. But if you are gonna tell me, and I'm gonna ask you where exactly, you cannot pinpoint where because she just tell you that because she's in shock. You overstand what I'm saying? I understand, Corporal. So when you come here and getting upset at the police, that's not gonna work, sir. That's not professional. I'm just And the best thing, I understand that you're upset as well, but the best thing was for you to take your wife down here. You said that she's stubborn. I'm just gonna take just a little bit of details, and I'm gonna try my best because you're an elder person to send a team up there just to check out the, but I know the criminals are not there. I know they're not there right now because normally when they commit a crime, they don't stay there. So it's not gonna do anything, sir, but just to make you and your wife feel comfortable, I'm just gonna take a few information and send a team go up there. A weh yuh a come from? Mi did seh come from down a yuh yard. Bravo, bravo, bravo. Well done, thou good and faithful servant. Come yah, come yah. So weh yuh a come trail mi fah? Weh yuh a come trail mi fah? A nuh trail mi deh trail yuh because true mi just waan spend di time wid yuh, mi come look fi yuh. Yuh know yuh do a very good job though, bwoy. Come yah. Come yah, man. Yuh know yuh work very well. Weh yuh a talk bout? I'm going to give you more gift and your talent. Tell mi something. How much money yuh get? How much money mi seh yuh get? Apparently di robber take away her phone, right? Yes, but can you give me a exact time? 1 o'clock. 1 o'clock? Okay, sir. And 1 o'clock. So what time did she come to your house? She come around after. It was far away from your house, sir? Not really, ma'am. So can you give me the street of where you're living and where exactly? Denmark Street. Denmark? Yes, sir. Okay. All right. But I don't really hear a lot of crime. No, it's a peaceful place. Yeah, in that place. You understand? I was so shocked. And we just come from America, you know. What you saying to me? So you're a returnee resident? Yes. Oh my God. You understand that even drive fearing us to come back to Jamaica. I understand. I understand. I understand. You understand? All right. What you saying? Denmark Street, sir? Yes, ma'am. Let me see if I can send somebody just to. She even tell me that they was going to rape her, you know. Oh my God. What you saying to me? They fire shot over her head also. Oh my God. Yes. These criminals have no respect for elderly people. I understand, sir. All right, don't worry. Let me see what they can do. But I know, I know. I'm just doing this just to make you guys feel better. And we'll try send a team up there at night to, like, do a little patrolling in the night. Now and then. It's not gonna be always because we don't have enough cars. I appreciate that. Just one car we have at the station. I appreciate that, Corporal. Hello, Inspector. Could you send a team up by Denmark Street in Ocho Rios, please? There has been a robbery and almost rape a elderly person in about 2 hours ago. So I'd really appreciate you sending somebody right away just to, yeah, just to check and to see if they see any illegal movements up there. I'd really appreciate that, sir, and I'm really grateful. Thank you. Right away, sir. I would really appreciate that. All right, bye-bye. All right, sir. Inspector is gonna send somebody, a team up there to just see what's happening. But I wouldn't mind if you could let your wife come down here so we can take a better report, because this is, it's not gonna work. We couldn't put this in writing. We would really want the proper information from her. So, and when she come, I would mind if she go to the doctor as well. Okay, Corporal. I'm gonna go home now, and I'm gonna tell her to come down here, right? Yes. If she come, because as far as I see it, you're so scared of her being so stubborn. And you can, when you come, you ask for Corporal Brown. Okay. So I can assist the case better than this. Okay. All right, have a good day. Oh my God. Wow. Oh my God. What is wrong with these people? And even want to rape an elderly person? Bwoy, a how much money yuh get? How much money yuh pop off a mi mother? Yuh nuh hear mi a talk to yuh? 500,000 mi tek from her. 500,000. I can't even find something fi lick off yuh head off. How much money mi seh yuh get, bwoy? 500,000 mi get from her. A 500,000 yuh get? 500,000 mi get from her. Stop tell lie. Stop tell lie. Eh? How much more money yuh have? Gi mi every cent. Tek out it gi mi. Yuh hear mi seh fi gi mi? Gi mi di rest a money. How much is it? Dis a look like a di same amount weh mi get. Mek a put inna mi bag. Yuh nah run mi. So, so yuh mek it go down now. A so it deh go down. Yuh neva know dat before yuh Yuh remember weh yuh talk inna di house? Talk inna di house. Yuh understand? A prison mi gwaan send yuh, yuh deh chop. A prison. So a deh so it come down to now. A deh so it come down. Snitch, yuh snitch fi mi. Move yuhself and nuh check. Mi nuh tell yuh seh a gwaan kill yuh if yuh do nothing wrong. Yuh nuh know mi already. Eh? A better jam inna yuh throat wid dis yah. Eh? Wah yuh try fi rape mi mma fah? Wah yuh try fi rape mi mma fah? Eh? Yuh wicked, eh? Oh, yuh wicked. Remember seh it nuh done, yuh know. Eh? Mi glad yuh know. Just try know dat, yuh know. What? Oh, wah yuh a try do? Move yuh hand from offa fi mi. Mek a finish yuh yah so yah. Eh? Yuh likkle thief, yuh. Yuh did a good job. Eh, yuh did a good job. A di last woman, di first and last woman yuh gwaan rob. Yuh waan mi gwaan? Yuh waan mi gwaan now, no? A yah so it start, yuh know. Yes, a yah so it start. A yah so it start, yuh know. Better seh mi come call yuh. Yes, man. Yuh think it done? Remember seh it nuh done, yuh know. Mi glad yuh know seh it nuh done. Prepare fi get some corn later on, yuh know. Which corn? Remember seh yuh get some corn. A gwaan go down a di station go mek dem know seh yuh a one criminal. Yuh hear wah mi seh? Yuh likkle thief, yuh. Good di amount a money yuh thief from mi mma, mi waan di rest. Yuh hear wah mi seh? Oh. Miss Claudette? How are you? If I tell you what happened, you asking me how mi sound so? Lord have mercy, mi seh this morning I nearly lose mi life. You know that I went to the bank this morning, and when I was coming back, a thief hold mi up and tek whole a $800,000. Oh Lord, Miss Claudette, yuh nuh understand what deh happen yah. I didn't tell a soul that I was going to the bank. Only me and mi husband know. Nobody else nuh know, so it couldn't be a setup. If I tell you that is in the lane it happen, yuh know. And I don't see the person face, but I know it's a young somebody. Mi seh di somebody clap mi inna mi head wid di sitten. Mi seh, "Lord have mercy," I bawl out, I bawl out fi Jesus. Miss Claudette, mi nuh know how mi mek it fi come home at all, at all. Mi seh I feel so bad, and mi seh, and mi deh pon a bawl, a bawl, a bawl like a cow. What I believe is happening nowadays, you know, I believe that the thieves are targeting the returnee residents. And I don't think it's people that don't know us. It's people that know us doing these things. They know when we come from when we don't come. So I'm calling you to warn you and your husband, do not walk. Don't walk, don't exercise, don't do nothing. It look like you have to go get a bodyguard because you are more wealthy than I am. I have no money. Be careful. You hear me warning you? Be careful. And fi your husband so love chat. All him do is walk up and down and chat to di young people dem. Tell him fi shut him mouth, don't seh nothing to dem. Because you don't know who is preying you. Lord, my husband is gone down to the station and I tell him don't go anywhere, you know, because the criminal seh if we go deh, him don't come finish we, but my husband decide seh him deh go down deh. Lord have mercy, but no, Lord, Miss Claudette, I'm telling you, I feel bad. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Mi seh if anybody did tell me that this was going to happen to me, I would have never believe it because it's our village we living in, you know. And the same people dem a do this to we. Honey? Yes, baby. You still crying? crying, man? Yes, I'm still bawling because it's me it happened to. Miss Claudette, my husband is back and I want to hear what the police dem seh, so I'll talk to you later. I will try, Missus. Yuh nuh understand what deh happen to mi, yah. All right, I'll take it easy. Remember fi tell yuh husband fi shut him mouth, fi him chat too much. And mi a always chat to him, tell him seh him mouth too nuff. All right, good, good. Bye-bye. Oh, Lord. Oh, yuh mean mi still crying? It's me it happen to, yuh know, it's me. I understand, honey, but I think you would calm down by now. I am. Why should I calm down? Mi seh di man clap mi inna mi head and mi head deh hot mi. So tek off di hat now, honey. No, mek mi hat tan pon mi head. It keep mi head firm and mek it nuh hot mi too hot. Leave mi alone. Yuh go on like yuh nuh want mi bawl. Mek mi bawl fi mi whole heap a money weh dem thief. Honey, but it's not your life lost, yuh know, honey. We can work and get back that money. Right? It's not your life lost, honey. How that bring comfort to mi, honey? Yuh seh it's not mi life lost. Don't yuh think I know that? Look how hard we work fi we money, honey. I understand, honey, but you still have to give thanks that you're alive. I don't seh none. Honey, look how hard we work inna di cold weather, but we can work for it again. Mi and yuh can work. Honey, once you have life, you can achieve back anything you lost. And by the way, honey, the police said you should come down at the station because my statement that mi give nuh valid. Dem seh mi can't pinpoint where it happened and stuff like that. Yuh understand? Mi understand, but dem need you to come there. Oh, God. And yuh can't be so stubborn, yuh know. I understand, but di police nuh understand seh mi two foot dem can't carry mi. And wah dem carry mi go down deh? Mi can't go down deh, mi seh. Wah dem? So why we charter a taxi then? Mi nuh think trust di taxi man dem, but dem demself work wid di criminal. Mi nuh trust dem, mi can't trust. Honey, we have to do something so we can put a stop into this, honey. Baby, I understand, and let mi tell yuh something. You're talking to mi right now, and you're talking to mi with anger. Mi don't like it, yuh know, because it's a bad timing, yuh know. You're talking about mi turban. Weh mi turban now? Mi just a seh it's just a bad timing fi mi go down deh, 'cause mi two likkle foot dem weak. Mi can't help miself. Mi nuh seh mi nah go. Why yuh try fi mek mi look bad all di time, baby? Honey, dem seh dem gonna send a team up here to check it out. So when di team come, honey, yuh can just give dem a statement then. Since yuh don't feel well to go down there. Now you're talking. Now you are talking. But when yuh behave as if mi don't want to do anything, that just mek mi feel torn up inside, yuh know. And when mi tear up inside, yuh know, yuh know seh mi will put it on di outside, yuh know. So control yuhself when yuh deh talk to mi sometimes. So Petra come up here, my wife? Mi don't see her and mi don't want see her right now. When I was going down the station, my wife, she tell mi that she cannot come because she have pot pan fire. So I think she woulda reach back here by now. Yuh mean to tell mi seh Petra know what happen and don't come and look fi her mama? I tell her. And she don't come to di station wid yuh? Yuh see these pickney? I just don't know, honey. I just don't know. Yuh see dem yah pickney yah, dem a last days pickney yah. Di Bible seh dem gwaan put parents to death and parents gwaan put dem to death. Yuh see wah mi deh seh? Now a trouble tek mi and all now she don't. Let mi tell yuh this, if yuh ever mek she put a foot near mi, mi nuh waan see her. 'Cause she shoulda come, even mi nuh waan see nobody wake mi up fi seh, "Mommy, mi hear wah happen." Don't mek she come near mi. A dat mi telling yuh. Honey, I go mek some tea fi yuh. Anything yuh waan do, I just want likkle peace and quiet. Yuh want likkle crackers wid it, honey? Anything yuh want to do right now doesn't matter to me because I cannot nyam. And if yuh feel that eating can bring back my $800,000, well, go ahead. Because you're making it better. Oh, Lord, my husband, you don't understand what is happening. Honey, I understand, honey, but this thing yah will lick yuh blood pressure and mek yuh pad out, yuh know. I know, but honey, you see, when I was talking to you so lovely and nice, coming down, making plan for the money. I understand. The man grab weh the phone and he clap mi. Remember your pressure. It will lick your head. hear what I said? All right. Take this off of your head. All right. The Lord will provide back again. All right. I'm going for the tea and come back. All right, you don't have to come back right now. Just let me be at peace. Oh, God. Why? Lord, help me. Tingle the fire in me, Lord Jesus. Don't move. Don't move. Who ya? Don't move. A weh yuh deh hold gun pon mi fah, sir? I said don't move. You know that a robbery take place in this vicinity? Robbery? No, sir, mi nuh. Take off your bag. Mi nuh know. A lady by the name of Josiah was just robbed. Josiah, mi mother? Seriously, sir? Oh, God. Why when you see the police, you running? Sir, then everybody nuh fraid a police. And yuh hold gun pon mi, sir. Where you get so much money? A mi man this gi mi it, sir, a partner draw, and him seh mi fi put $400,000? Sir, mi seh a mi man this gi mi, and him seh mi fi put it dung a him partner draw, him get, sir. I have to take you down by the station for some questioning. Yuh cyaan tek mi dung deh, sir. I have to question you. A nuh yuh this seh dem rob mi mother, mek mi go look fi mi mother now. Miss, where you get so much money from? Mi tell yuh seh mi this di Errol and him gi mi it, seh a partner draw. And yuh know what? Mi haffi this tell yuh di truth. This a half a di money that been rob, yuh know. It's 800,000 dem rob and this is 400,000. So must Errol, mek mi tell yuh what really happen. It look like a Errol rob mi ma den, yuh know, sir, 'cause yuh know seh mi this di Errol wid one gun. Come with me. Mi this di Errol wid one gun. When you go down the station, you talk everything. Come with me. All right. Come with me. Yeah, mi seh Errol rob mi mother. Ethic alongside Sister Petra. Di journey might long, but fi yuh mi will wait. Mi will bear your disgrace and humiliate. Nuff give up on Christ, to dem losing faith. Mi stand firm and just a cruising straight. When di trumpet sound, mi be di first at di gate. Wid di lantern light, sweet home celebrate. Goodbye world, no more trouble, no pain. Inject mi, Lord, straight in my vein. Tingle